Aphrangsi nanglitum media bitung pen nelitum nangchohang pen nangtum kevang thek apot lapen nanglitum aphan nelitum suri suri kardom pajirlo lapen bangso channel nangkelangdun aphan atum aphan sitame nelitum sitame choningri parlo lapen chorolo. Lasi main nelitum nanglitum aphan nangchohang nangkok pen nanglitum akesung kevang ke, tovar kaheno pen kevang chopaduk pen ko-an arni akesung ipho. Sitame nangtum nanghumri thek apot laso nelitum nangchethandunji pu alamthe abang ke je lapu helo. Nelitum kedamtang dak Arnam Teplong along sitame BJP pu pehai hepen lang. Sitame CEM Tuliram Ronghang alangli dak Arnam Teplong introduction program vang pen Arnam Teplong arat aphan keduk kelak atum dak keduk kedam hithi borwa lapen dokan dori keso ke-un-e kasiksak do pu alangli kamatha tekang pen alangli vang pensi yata so PS aphan lamchak nangchipikanglo, rabies abang ke varpo pusi lamchak pikanglo. Laso lamchak ateng pensi alangli isi a-PS pen lakh isi isi, eda lakh kep kep ma PS hini do, lakh ingkoi tangka abang ke dak Arnam Teplong PS aphan panongsi nangpilo. Labangso atangka nangpanong pen aphi nelitum kadokave Arnam Teplong arat chingvai pen pulo itum asar Tuliram Ronghang sitame bang la-an kamathalo, pon non aphong election kepehaidun nang pusi nelitum opposition party do-an sitame alangliphan chingki than pen masi nelitum vote pi pensi MLA election me pehaidundetlo. Laso election aphrang sitame la lakh ingkoi apoisa pen alangtum rabies nangvar dumper hum throksi kre hini an nangvarlo. Nangvardet pen alangtum pi pulo election detlo tangte hum pharo kethom rabies ke nangpipo pu. Sitame election jundet pen sitame non vote counting-etlo, lapen non seme deng-etlo, rat India aron along ateng pen kroipo pu seme deng-et aphi sitame ladak abang ke halaso rabies nangkethok atovar abang ke nangpaplengpledet. Lasi isi abang la ningduklo. Lasi labangso atovar nangpaplengpledet abang ke nelitum athema ladak kejapon atum kechokche ajoinelo. Kedamtang sitame laso kechokche pusi dak ke kerem abang kaita doverlo. Sitame non abang ke nangkejapon mesenji bon non ephong lang se nangpo ajoine pen masi nelitum pehaidunlo. Sitame labangso asen level nangpethokji aphan dokok aphi sitame ladak rong kachari atum, secretary president atum non a-election haidet pen apehaidundet pen tame achiklo apar pelang sitame latum kecho danda si alangtum klem ronglo. Apoisa abang hisap-etlo, kadokave pen lakh ingkoi pen kakhoros ke lakh kep ta ave. Pudang de laso abang itum dak Arnam Teplong arat ta ningduklo. Lasi labangso atovar nangpetang pipedet abang ke nelitum ningduklo lapen lasi non labangso atovar abang ke prapjin pen nang rabies nangkethok abang nangchopetang nangji. Lalo isi dabi abang ke. Lapen laso alangtum non kachariponbom dak Arnam Teplong a-PS hini along pen kachariponbom a-secretary president atum abang ke alangtum rat aphan japon thekthe. Athema kedamtang an sitame alangtum remponbomlo, lapen chu kedamtang sitame alangtum abang ke camping sita nangdunde. Camping dan nelitum la opposition chelangpet pensi, camping dam pensi, pining kethot a-MLA election dam kepehaidun. Labangso kepehaidundet pen sitame non abang nelitum abang ke atovar bo theklongle, hayar theklongle. Lasi CEM aphan nelitum Arnam Teplong arat chorolo, alang nangpilo. Lapen ke mondol committee atum tame halatum tame nangklempilo, na tangka nang-sanction nangpelongpilo, latum ha chorolo. Sitame dak PS along keklem kedam atum chokche apot, ako laso ateng jongsi alangtum klemponlang, laso atovar jongsi chobonai ne pulo tangte, nelitum aphan Arnam Teplong PS along abang ke secretary president arpu abang ke nanglar nangji pusi nelitum ke la mondol committee atum aphan tame alangtum aphansi pachinidunlo. La nangtum along PS hini do, la PS hini along hala amaiphu pen kongchun abang atum amen kopilo? Abangphu kongchun abang atum amen ke bela helo 61 pen 60. Left right dokok de. 61 do abang ke Roman Inghi. Lapen ke 60 abang de Roman Inghi pen, anpar ke 16 do abang ke a-president secretary ke lahelo Dhon Sing Ronghang, lapen ke president lo, secretary abang ke, anpar ke secretary abang ke Roman Inghi. Lapen ke ako lapu 61 along abang ke hala Ramsing Rongphar, lapen ke secretary abang ke Hemari Lekthe. Alangtum laso poisa abang ke chodet pu abangsi nelitum abang ke dak a-proof longloklo. Proof long kopi athelo pu tangte dak abang ke hadak abang ke sanction thailo avelo pu alangtum masi nangkethan daklo. Ato dak hes tame nelitum arjulo, ke laso poisa dolang ma pulo avelo. Laso poisa aphan ke avelo, rubbish kethong ni ta avelo, ya ta avelo, jutletlo puson si alangtum nangchinidunlo. Lake nelitum le approve konat ne kangthum damji pulote alangtum masi nangkethan daklo lake. Non nanglitum rong rat pen kachesong, chesongdet pen aphi alanglitum jongsi puthot ako kam cheklemkle pu nanglitum rong rat pen kopilo ingsai? Nelitum laso kipu pen alangtum si rubbish na kevarcho nangchepijutje nangcheklemkle pute nelitum ke arpu abangke nelitum abangke pasun nangpo la anchot lo.